Dopu tanti giorni a cercari rimediu, u picciriddu continuava a pisciari cô culu. Unni stai ennu? Chi si biancu? Pensu ca mi nchiappai i mutanni. Haiu ancora u scisuni. Ancora? Ma 'un ci avevi jutu assira a cacari? Se, havi ca cummattu na simana. Vabbè, si tu veni ccà, ti dicu comu ca ti pò passari. Nun viri a mia? Ti viru. Sugnu siccu. E io c'ho le mie tecniche. È veru mi poi aiutari? Ca perciò. Io sugnu bravu. Cazzu. Veni ccà. Minchia, se tu m'aiuti a raspari l'aricchi, io ti dicu comu fari a 'un pisciari cchiù cô culu. Veni ccà però, picchì, minchia, mi duni un fastidiu. Aspetta, raspu io. Minchia di pirocchi. Semmi. Allè. Ah, sì, sì, cu tutti du manu però. Ah, che bello, ah, che bello, ah, che bello, ah. Bravu fusti. Ti piacìu, pilusazzu? Bellu fu. Allura, stu metodu pâ diarrea, mi avevi detto? Sì, tranquillo. Allora, la tecnica. La tecnica? A mangiari assai pani, accussì assuppi.